keluarga. Dapat kain beragi salah ulama datang dan tapi itu sangat hati niat Bapak dan Ibu, bangku, para didi bapak dan kadang basa matua secara tubuh dekan duang limpape upah dan gadang ini telah tiba di depan rumah ini keluarga Bako dapat kain beragi salah ulama datang dan tapi itu sangat hati niat saja menyampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batagak batu pulano jalan na urang ampe angke tagak pasabab bakarano lah sapakai urang si ale. Karih talata ateh banta basusun ampe sambiah taga ambo menyambah lalu kanan rape. Sajorong menggali lambah babakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyambah sakali gawa baribu ampun Pada Allah. Manyong imam Manitah langku. di hari sehari kini di pagi sepagi cako hari bayak putiko pun elo. Sadang wakatu bungo kambang laya tataga angin pun tibo ajuang malaya di musimnya. Kapan datang dari garu ikan takilek jalo tibo musuh datang padang bacabi samo baniyai keduanya. Iyalah. Dan niai ibu jobapo de daga dagian ini menyambah kaduo siria jopinang katigo baso jobasi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui pemulik mani tapakai babaso baya. Mulik manih pengarang baso budi bayak telipikatan pengubung sirat indak rancak lamo tagak delaman basuah kaki tingkek lah janjang dua-dua ditampik nalak tersadio. Sakitu sambah bagianku. Angku Sultan Pamuncak Sampai kalangu. menurut buah bari bunguangku nan tasera katangah rape ta anta kabake hambo itulah kato sabananyo ko lama nyo labiah nambah santan manih nyo labiah batanguli taraca bana di dalam madat talingka dalam pusako. Apun kelaluan sambah dari ambo bukannya ambo raso maliah malinteh dari pihak kami nan datang sa rombongan nangko tapi dek lah boleh kato kamu bakat lah masa ayat pembuluh de adai iduit tolong batolong sarihai palu mamalu wajah nak sampai menyampaikan dari yang bojo terlebih sambah Sampai kalangu. angku Sultan Pamuncak Sampai kalangu. sungguh pun ke angku surang tu sambah ambo antakan tapi diuji di batin nangku adalah kabake angku niniak mama kami pangulu nan gadang basa batuah di ambak mangkonyo gadang di anjuang mangkonyo tinggi tidak ulukan salangkah bisia-bisiaan ditinggikan saran tiang jangkauan payo kumbuah baladang kuni di bawah urang kakuantan indah namuh pun yang dekuni bapantang lama dek santan sataruhnya kepada angku imam khatib kami suluah bendang dalam negari pembimbing urang dinangkalam tarangnya bak matohari palito dan indah kunjung padang kapai tampe rang batanyong pulang ke tampe rang babarito ka unduang kasarugo kapayung panji ke Madinah. Selanjutnya kepada ibu bundo kandung kami limpape rumah nang gadang awi kabake minta air alita kabake minta makan di lingkung sambah kasadot. Sebenarnya ku. Angku Sultan Pamuncak Sampai lagu. Ikilang pinang digatok jatuh ke tangan luko jari lalu po mako dimakan di bawah narang kabataga kurang tabilang kata hatok sambah josimpuh penjalani salam jodoa pamuliakan maaf dipinta banyak-banyak Sama-sama. naik ke gunung si kalebui singgah ke ulu rimbo jati kayu gadang banyak babuah campur kayu kamat perumi lah ambo membilang kamanya buik pengulu banyak nan sati rang gadang banyak nan bakuah tuangku wadim lagi kiramat
Angku Sultan Pamuncak. Sabinggo. Di hari nan sehari kini hari elok ketiko bayak pasuwo ba undang angku juo namparian kito dahulu elok lakini di papei pado tasanda-sanda juo. Nan janjian kito dahulu elok lakini di tapei tatape di hari ini nangko. Baapun kalaluan bana dari angku tu. Tadi itu dia ada idui tolong batolong sering ai palu mamalu aja lah sampai menyampaikan. Kami lah turun di janjang naya di tanggo rumah bako dari pengantin kami di Siko. Itu pun lah bailiakan lebuah panjang bakal lalayan, lebuah pendek liku baliku pudiang ameh babatang-batang jiluang jusugi-sugi. Jauh pasarang dake juo wampia katibo nyolai lah tibo di laman rumah kadang nangko. Sebenarnya Baapun kabayakan orang di Siko. Mendengar sialik nalatibo badasia bunyi bantang lapiaknya badantang bunyi caranonyo menunggu sialik nalatibo. Baa pinta je pintu dari yang ku tadi itu usah lamu tegak di laman karena galanggang duo nang ku pancang patamu galanggang kapanasan tumbuh serukui kukin nang kaduo galanggang kataduahan yo di dalam rumah gadang. Baa nang pinta je pintu angku ku dape subada tengah ilaman di juluk jampu kaki usah lamu tegak di laman itu cibuk suara kaki. Nah iya kajanjang duduk di atas lepiak nan tabantang di sinan yang disampaikan tambah itu aku. sebenarnya go. Ainda dole rasanya angku kami duduk surang berdua juga tiga di Siko tentu ambo nak melo kato jumu pakat. Dicari picak nan salayang boleh nan sagolong di jalan salangkah nak bakawan kato sepatah nak baruniang kan yo bakato angku juo lama siria lega calano lama kato belega bunyi. Dak ambo tarik kato jumu pakat mencari picak nan salayang boleh nan sagolong menunggu angku sekitar aku. Ambo tunggu ko tapi jangan mau menanggu. Pakarantian kita. Sebenarnya. Angku Sultan Pamuncak. Sampai kalang. Talambe talalay yambo menyambui gayung menjawab kato dari angku de talambe karena baa tinggi batang lamu kalare jauh berjalan lamu kesampai kini ko bibarai mencari bule ala bisa digolongkan picak la bisa dilayangkan dari yang buju terabinya sampah. Sampaikan. Baa pun kalaluan sampah dari angku tadi itu pada tengah hilaman di juluak jampu kaki salamu tegak ilaman itu cibuk basuh ala kaki naik kajenjang nanti kanak duduk di dalam rumah gadang tapi tuangku Sebenarnya go. tapi sakete sangkui dari kami setantang jalan ke dalam rumahku angku ibarat mengapik pilurik buah senta dicaliak ujung Jepang ke atas pasuo rumi lah kami akan membuka rasio buah di nampunya pulang maklum perkepu Lah sampai dan go. sakiro-kiro angku setampung. Alhamdulillah go. Allah mulia siraju pinang kami menanti alek jamu kami ko alek Allah saling puang kampung ko jamuan Allah sepanua rumah. Iyalah. Lah sanang hati ni mama la panua runggo hati bundo badarai galak rang samando. Alhamdulillah. Banan kini go. Pintu terbuka pakai masuk jalan tarantang pakai lalu langkahkan kaki dari sini dan kami menunggu di sikuangku. Allah kasanang hati angku. Angku Sultan Pamuncak Sampaikan go. itu antikan sambah menyambah diayunkan langkah kita sama naik ke dalam rumah di sini kita baca longku lah kesanang tiangku Alhamdulillah angku. sama-sama angku Sama-sama angku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Tuan Jumi Bapak secara sama pejabat yang telah kita dari Sultan Pamuncak dari pihak Silang Supangka dan imam dari keluarga Bako. Kami bersilakan kepada keluarga Bako untuk memasuki rumah kadang ini dengan membawa adat Pusako. Dipersilakan adat Pusako yang dilakukan oleh keluarga. Dapat kain beragi Salah ulama datang dan tidak tabiku segajo hati niat Bapak dan Ibu, guangku, para diri bapak dan kadang basa matua secara tubuh dekan duang limpape upah dan gadang ini telah tiba
di depan rumah ini, keluarga Bako. Mendapat kain beragi bersama ulama datang dari yang kami pun sangat berhati niat saja menyampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batagak batu pulano jalan na urang ampe angke tagak pasabab bakarano lah sapakai urang si ale. Karih talata ateh banta basusun ampe sambiah taga ambo menyambah lalu kanan rape. Sajorong menggali lambah babakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyambah sakali gawa baribu ampun. Pada Allah. Manyong imam Manitah langku. di hari sehari kini di pagi sepagi cako hari bayak putiko pun elo. Sadang wakatu bungo kambang laya tataga angin pun tibo ajuang malaya di musimnya. Kapan datang dari garu ikan takilek jalo tibo musuh datang padang bacabi samo baniyai keduanya. Iyalah. Dan niai ibu jobapo de daga dagian ini menyambah kaduo siria jopinang katigo baso jobasi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui pemulik mani tapakai babaso baya. Mulik manih pengarang baso budi bayak telipikatan pengubung sirat indak rancak lamo tagak delaman basuah kaki tingkek lah janjang dua-dua ditampik nalak tersadio. Sakitu sambah bagianku. Angku Sultan Pamuncak Sampai kalangu. menurut buah bari bunguangku nan tasera katangah rape ta anta kabake hambo itulah kato sabananyo ko lama nyo labiah nambah santan manih nyo labiah batanguli taraca bana di dalam madat talingka dalam pusako. Apun kelaluan sambah dari ambo bukannya ambo raso maliah malinteh dari pihak kami nan datang sa rombongan nangko tapi dek lah boleh kato kamu bakat lah masa ayat pembuluh de adai iduit tolong batolong sarihai palu mamalu wajah nak sampai menyampaikan dari yang bojo terlebih sambah. Sampai kalangu. Angku Sultan Pamuncak. Sampai kalangu. Sungguh pun ke angku surang tu sambah ambo antakan tapi diujui di batin nangku adalah kabake angku niniak mama kami pangulu nan gadang basa batua. Di ambak mangkonyo gadang di anjuang mangkonyo tinggi didahulukan salangkah bisia-bisiaan ditinggikan saran tiang jangkau-jangkauan. Payo kumbuah baladang kuni di bawah orang kakuantan indah namun pun yang dekuni bapantang lama dek santan. Sataruhnya kepada angku imam khatib kami suluah bendang dalam negari pembimbing urang dinangkalam tarangnya bak matohari palito dan indah kunjung padang. Kapai tampe rang batanyong pulang ke tampe rang babarito ka unduang kasarugo kapayung panji ke Madinah. Selanjutnya kepada ibu bundo kandung kami limpape rumah nang gadang awi kabakai minta air alita kabakai minta makan di lingkung sambah kasadot. Sebenarnya ku. Angku Sultan Pamuncak. Sampai lagu. Ikilang pinang digatok jatuh ke tangan luko jari lalu po mako dimakan di bawah narang kabataga kurang tabilang kata hatok sambah josimpuh panjalani salam jodoa pamuliakan maaf dipinta banyak-banyak. Sama-sama. Naik ke gunung si kalebui singgah ke ulu rimbo jati kayu gadang banyak babuah campur kayu kamat. Perumilah ambo membilang kamanya buik pangulu banyak nan sati rang gadang banyak nan bakuah tuangku wadim lagi kiramat. Angku Sultan Pamuncak. Sampai ku. Di hari nan sehari kini hari elok petiko bayak pasuwo baundang angku juo namparian kito dahulu elok lakini dipapei pado tersanda-sanda juo. Nan janjian kito dahulu elok lakini ditapei tatape di hari ini nangko. Baapun kalaluan bana dari yang kutu. Tadi itu diadai iduit tolong batolong sering aik palu mamalu aja nak sampai menyampaikan. Kami lah turun di janjang nanya di tanggo rumah bako dari pengantin kami di Siko.
Itu punlah bailiakan lebuah panjang bakalalayan, lebuah pendek liku baliku pudiang ameh babatang-batang jiluang josugi-sugi jauh pasarang dake juo wampia katibo nyolailah tibo di laman rumah kadang nangko. Sebenarnya Baapun kabayakan orang risiko mendengar siale nalatibo badasia bunyi bantang lapiaknya badantang bunyi caranonyo menunggu siale nalatibo. Baa pinta je pintu dari yang ku tadi itu usah lamu tegak di laman karena galanggang duo nang ku pancang patamu galanggang kapanasan tumbuh serukoi kukin. Nang kaduo galanggang kataduahan yo di dalam rumah gadang. Baan ang pinta je pintu angku ko dape subada tengah ilaman di juluk jampu kaki usah lamu tagak di laman itu cibuk suara kaki. Nah iya kajanjang duduk di atas lepiak nan tabantang di sinan yang disampaikan tambah itu aku. sebenarnya tuh Ay ndak dole rasonyo angku rek kami duduk surang berdua juga tigo di siko tentu ambo nak melo kato jumu pakat. Dicari picak nan salayang bule nan sagolong di jalan salangkah na bakawan kato sapatah na baruniang kan yo bakato ang pujuo lama siria lega calano lama kato balega bunyi. Da ambo taria kato jumu pakat mencari picak nan salayang bule nan sagolong menunggu ang kuskit ko. ambo tunggu ko tapi jangan mau menanggu. Pakarantian kita. Sebenarnya Ang kusutan pemuncak sampai kalang talambe talalayang bu menyambui gayung menjawab kato dari angku de talambe karena baa tinggi batang lamu kalare jauh berjalan lamu kesampai kini ko bibarai mencari bule ala bisa digolongkan picak la bisa dilayangkan dari yang buju terabinya sampah sampaikan baa pun kaluan sampah dari angku tadi itu pada tengah hilaman di juluak jampu kaki salamu tagak ilaman itu cibuk basuh ala kaki naiknya kajenjang nantakana duduk di dalam rumah gadang tapi itu angku. sebenarnya tuh Tapi sakete sangkui dari kami setantang jalan ke dalam rumahku. Angku ibarat mengapik pilurik buah senta dicaliak ujung Jepang ke atas paswo rumi ilah kami ke membuka rasio buah di nampunyo pulang maklum perkepu. lah sampai dan Sakiro-kiro angku setampung ucap. Alhamdulillah ku. Allah mulia siraju pinang kami menanti alek jamu kami ko alek Allah saling puang kampung ko jamuan Allah sepanua rumah. Iyalah. Lah sanang hati ni mama la panua runggo hati bundo badarai galak rang samando. Alhamdulillah. Banan kini ko. Pintu terbuka pakai masuk, jalan tarantang pakai lalu. Langkahkan kaki dari sini dan kami menunggu di sikuangku. Allah kasanang hati angku. Angku Sultan Pamuncak Sampaikan ku. itu antikan sambah menyambah diayunkan langkah kita sama naik ke dalam rumah di sini kita basilongku lah kesanang hati angku. Alhamdulillah angku. Sama-sama angku. Sama-sama angku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Tuan Jumi Bapak secara sama pejabat yang telah kita dari Sultan Pamuncak dari pihak Silang Supangka dan imam dari keluarga Bako. Kami bersilakan kepada keluarga Bako untuk memasuki rumah kadang ini dengan membawa adat Besako